Dragon's Alley, and High-Flying Kung Fu, each sold separately. Will you be the one to experience the Nintendo Entertainment System? Comes with Rob, Zapper, Control Deck, 2 controllers, Gyromite, and Duck Hunt. When you get hold of the Nintendo Entertainment System, when you master Rob the video robot, and meet the challenge of Gyromite, when you shoot the light-sensing Zapper, when you play the system with so many arcade hits, you're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Mark for the Death Star. Mom, ever heard of that? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Focus right. Right, croeso i'r stream a heddiw ni'n mynd nôl I Dungeon y Dis, Dicey Dungeons. Mae update Windows newydd digwydd a mae fe basically wedi ail-install, o rhaid fi ail-install o llawer o'r pethau a mae fe bach yn araf yn ymdopi gyda hynny. Felly, fi ddim yn gwybod pam wedi wneud hynny. Ond, mae wedi trwsio nawr. Gael fi gwybod sut mae fe'n swnio. Ond, dylen ni bod yn okay nawr. Felly, croeso i'r stream. A bant â ni gyda Dwnsiwn y Dis. Felly, sut mae'r hwyl heddiw?
bach yn... Alright. So, mae'r 3 opsiwn yma, a ni'n stuck ar y dyfeisiwr ar hyn o bryd. Felly, mae rhaid gorffen hwn cyn gallu symud ymlaen at yr un nesa. Croeso i Dwnsiwn y Dis, ble bydd ein cystadleuwyr yn ennill dymuniadau i chalon. Neu ddiweddi wedi trapio am fyth fel fy ngwas bach, sydd yn fwy tebygol mewn reality. Oce. Felly, a fi am y garddiwr. Gynta. Ie, dewch draw, dweud helo. Sut mae'r hwyl? Sut mae pethau'n mynd? A gyda chi. Felly a fi am hwnna. Yr un fyna. Offi'r llosgi na. Cyfuno'r dis yn handi. Un mwy nawr. Right. Mae penderfyniadau chi yn y bit yma yn bwysig ofnadwy. Achos... paid â ffrocio o gwmpas fy madarch. Mae wedi cymryd 83 blynedd i gael nhw mor soeglyd. Ffantastig. Ti'n hoffi'r gêm Alex the Acto 2? Ffantastig. Fi'n caru'r gêm ma hefyd. Felly, beth fi'n mynd i wneud? Falle hwnna. Good peas. Che triste. Ydy hwnna yn... Pa iaith chi'n siarad fanna? Triste. Visible confusion. Okay. Wel... dwi'n siarad Cymraeg nawr. So Welsh. Neu... os ti'n... o Sbaen. From Spain, Gales. Felly, fersiwn Cymraeg. Fi'n siŵr o ble chi'n dod Alex the Acto 2. Right. Spanner. Italy. Okay. Okay, cool. Nice. Cool. Buongiorno. No. Wel, dyna thing am gemau fideo. Yw mae fe'n dod â pawb o bob ieithoedd a o lefydd gwahanol, pob cefndir gwahanol gyda'i gilydd. Gwn please. 4 a 2. Felly, gwn please. Boom, dyna ni. Mae'n iawn y bit yma, ond delio 6 niwed llosgi 1 dis. Mae'r gwn plasma yn edrych yn dda. Felly, dyna peth arall am y gêm yma. Mae wedi cael llawer o gyfieithiadau ieithoedd gwahanol. Mae
mae pobl sy'n hoffi gwylio'r gêm yn gallu edrych ar stream a teipio mewn Dicey Dungeons, a wedyn siŵr o fod bydd na opsiynau, bydd llawer o bobl yn streamo o'r byd, trwy'r byd i gyd, felly mae bach o lottery really pa iaith chi'n mynd i gweld. 6 eilrif 6. Pob decent train 6. Dim really point fi ddim yn credu. Achos... Dyna ni. Just rhag ofyn. Ni ddim yn gwybod. Right, stop. Mae'n blosgi. Mae hwnna. Just rhoi gwyneb dangos ni'n hapus. Felly pen stereo neu'r môr-leidr. Dwi'n ffansiro curo'r môr-leidr. 6. Shock static. Handi fanna. Dim point, is it? Oni bai fi'n neud shock static yeah. So yr un ola nawr. Oh, okay. Boom. Bant ni. Wee. Dwi'n hoffi'r morthwyl. Fel arfer fi'n mynd am y fflam twymwr. Tro yma a fi am y disdopol. Allti'r dis mewn 2. Cleddyf crisial. Neu trio hwnna. Dyblu gwerth dis. Nôl. Cwpl o runs nawr fi di mynd am y fflam twymwr na a fi ddim di ennill, felly na. Dyblu gwerth dis. Ffilm hwnna. Cyfuno wedyn. 15. 6. Na. 3. 2. Cyfuno. A 5. Felly mae gyda ni nawr fi weld W weithred nesa mae 15 gallu dod o hynny. W gwerth dis
Mae hyn yn anodd. Pe gynnau cloi. Felly Gunpowder. O fi am y Yeti dwi'n credu. Beth sy'n digwydd os fi'n neud hwnna? Dim byd. Ddim yn gwybod pam nes i hwnna. Probably. Sgen I ddim peth. Beth yw'r pwynt? Dyna ni. Mae'n rhaid fi swapio pethau o gwmpas. Dwi ddim digon cyfuno pob dis. Right. Beth sydd dyn ni fan hyn? Gwn ddim eisiau metal scrap. So ni eisiau pethau sy'n gallu brifo. Squid Barbie. 6 a 2. Chwelyd y dis. O na. Neu gadael e. Sdim lot o bwynt. Chwech. 2. A fi methu wneud hynny. Min o 3 edrych. Come on, 8 ar ôl nawr. Felly, ffyrnigrwydd pob dis yn troi 6. Mae hwnna max o 5. 4. 6. Dyna ni, wedi gorffen. Lefel i fyny. Gwneud newid. Mae hwn yn anodd. Uwchraddio boomerang. Mae boomerang yn ddefnyddiol. Felly... Mae fi am hwnna. Felly... 5... 1. Felly... O dechrau 15, gwych. A fi am... 10. Gwneud newid o 3. A mae hwnna'n minimum o hynny.
Di yn well? Na, minimum. Pedwar fan'na. 6. Rolio 2-6. Ddim yn siŵr. Beth i da fi? So mae boomerang, rolio 2-6. Fi'n really angen hwnna. Fi eisiau, dwi wedi dysgu, mae dyfeisiwr angen pethau sydd yn brifo. Felly... a fi am hwnna. 2 boomerang. Ffordd na... a dyn crwch... a fi am y ddywines gynta. Un sioc. A tro nesa fe'n curo hi. Felly... 11. Hwnna. A'r rheddef crisial. Ok, cool. Diolch am y frwydr neu beth bynnag llyged ochr dot gif. Ych, y lle yma yw'r gweithaf. Ok. A fi am... Fernigrwydd. A gweld beth sydd fan hyn. Llosgi indis. Okay. No. Ddim lot o bywyd i fi. Eilrif. Fi'n mynd 15. Nawr 6. Fi'n ei 6-12. Ie. A fi am hwnna. Wedyn 6. Be nes i? Pam nes i ddim wneud hwnna? Nes i anghofio i gwasgu'r botwm. Oh dear. Dylen ni dal bod yn okay. Just about. Oh na. Oh na. Dyblu. O, dim ond un sydd 'da fi. Gwneud pedwar a dyd 2. O, fi'n mynd i marw. Dim point. Just... dim gobaith 'da fi. Na.
Na. Dim pwynt, achos oedd e'n mynd i marw ta beth. No! Pam. Right. Cael go arall. Cwbl o penderfyniadau gwael fan'na gyda'r dyblu fyny. Na. Oh. Mae ffôn yn lle'r seith o'r peas. There. Okay, new town of tree. Beth a hoffi hwnna? Oh, mae hwnna'n penderfyniad anodd. Mae rhaid yn rhoi rhywbeth extra, so na i swapio fe. Eiri Spark ddim mor special a hynny. Ond ti'n... wrth swapio fe, chi'n newid eich symudiadau trwy'r amser. Level 2, level 2. A fi am more later. Chwe. Woohoo! Need a die. Gun peas. Pam byddwn ni ddim angen hollti'r dis mewn dau? Wait. Benthyg offer. Dwyn. A fi am y fflam twymo'r tro yma. Gwella iechyd. Bendant fwy ddefnyddiol. Sydd dy fi fan hyn? Oh. Morthail.
A dwi'n... gwneud niwed. Fi'n hwnna yn lle ffon. A wedyn... Yeah, okay. Cadw bywyd fi fyny. Oh. Chwech. Pedwar, actually. Dim ond pedwar sydd rhaid I fi gael nawr. Felly... A fi am... 2 fanna. 3 fanna. Fi eisiau cadw trap head fan Venus. Oh. Fi methu uwchraddio. Just un mwy. Tri, 2. Fi am y dewin dwi'n credu. I ddechrau. Adfywio a gwella fanna. Adfywio. Mae'n 6 ar ôl nawr. Da fi cymeriad y dewin. Fydd hi'n gred gallu curo fe. Yeah! Mae hwn yn anodd. Tyblygu dis. Okay. Hedra, boomerang. Ti'n well I gael hwnna, 6. Mae dy fi 3 dis. So... Sim... Pwynt... O fi am hwnna.
Tasgmon. Oh. Tree. Mae'n mynd i siocio un o. Amblosgi. Mae hwn wedi gweithio mas yn oce. Dwi ddim yn diwedd y byd fan'na. Shwmai the cramp. Yeah, good diolch. Fi wedi cael ambell i run gyda'r dyfeisiwr a ddim gyda dim lot o look a ddim lot o llwyddiant anyway. Anhygoel, roi e fyna a fan hyn. Dewch a 2 o'ch buddies gyda chi a roi e ym mhob man. Yeah, croeso i stream the cramp 8. Right, mae'r bit yma chi angen taflu hen symudiad a swapio fe. Sa i wedi gweld y gêm yma o'r blaen werth chwarae. Wel, dwi'n joio fe. Mae fe'n gêm deck building, roguelike game lle chi'n... mae fel 5 cymeriad craidd a maen nhw gyd yn style gwahanol o ran sut ti'n chwarae. A fi wedi llwyddo i curo fe gyda y ryfelwr, y robot, ond mae'r fel Slay the Spire, yeah, just fel Slay the Spire, ond bach yn wahanol ddo, fi'n credu. Ond dyna yw'r cymhariaeth gorau o beth sy'n mas yna, bendant. So, rhaid bod mor tactegol gyda beth chi'n swapio a newid. Felly, nawr fi wedi cael gwared o hwnna. Credu mae'n werth i fi roi boomerang a prif llaf yn ôl. Actually, falle dyna'r trick yw pob tro roi un peth chi'n fodlon i swapio. Ie, na i trio hwnna fel tacteg. Right, 36. Mae bron bod ti angen kind of aberthu un o'ch symudiadau, so cael un o'r symudiadau sydd ddim mor ffys am. Sure. Yeah, go on. So ffyrnigrwydd troi pob diswn 6. 6 ar hwnna i peri un sioc i hi. Wel, fi methu gwella mwy. A eilrif. So hwnna'n dda, dechreuad dda, chos dim ond 7 sy ar ôl. Mae rifau yna'n eitha dda. So, sdim pwynt defnyddio ffyrnigrwydd, achos fi wedi curo piti bod y max yna'n 3. Ti wastad really eisiau trio gwella eich iechyd i'ch hunain. So, dyma nawr spark. So, dyna'r un fi'n fodlon cael gwared o. So, ar gyfer yr un nesa, fi'n credu na i cael gwared o'r un yna. So, yeah. Fi wedi trio bob math o tactegau gwahanol, ond fi wedi mynd yn stuck. Ond fi'n credu fi kind of wedi gweithio mas tacteg gorau. A fi am uwchraddio offer. O. Mae unrhyw beth sydd yn gwella eich iechyd gyda'r boi yma, gyda'r cymeriad yma, yn mynd i bod yn handi. So... Yo, ti'n cofio pan chwaraes di Pokemon Coch? Ble yw'n posib cael gafal ar y gêm? Right, os ti'n mynd mewn i Discord, a chi'n mynd mewn i'r Discord, a chi'n mynd... Mae yna tab, neu channel,
sy'n dweud ROM hack Cymraeg. Os ti wedyn yn clicio ar pinned messages yn ROM hack Cymraeg, chi'n mynd i achwilio am Pokemon Coch version 12. Just type hwnna lawr. So version 12. Mae'r fersiwn yna, gyda'r symudiadau ar actual Pokemon di cyfieithu. So yeah. Cool. Bantani. Sorry, o'n i just yn meddwl fan'na. Swyn Carlos. Fi'n credu a fi am... Ond os fi'n defnyddio hwnna, mae'n cymryd llai o lle a gallai ffitio rhywbeth arall mewn. I meddwl, beth sy'n y bag, Kevin? Prif llafn. O, gallai rhoi prif llafn fan'na wedyn. Yeah, go on. I need hynny. Okay. Ddim mwy. Na. Okay. Dyna'r tactig. A croeso official Red Bull Gunky. Fi'n ti off nawr i chwarae Pokemon Coch, so fi'n gallu deall hynny. Mae'r game yna'n lot o hwyl. Oedd e'n good... Wel, oedd e'n cyfres really dda. Nes i joio chwarae fe o'r dechrau'r diwedd. Ond o'n i'n fan mawr o Pokemon Coch ta beth, so... Yeti. Fi dal yma ond yn mynd mewn eiliad. O'n i'n meddwl. Cool. Byddai'n popio yn ôl wedyn. Digon teg. Nawr mae'n cyffroes, tiod. One of these days, I. Cool. Yeah. Wel, bydd cyfle heddiw. Dwi'n meddwl faint o amser yn dreulio. Ar diwedd y sesiwn heddiw, bydd cyfle i ennill copi o'r gêm Dwnsiwn. So, os chi yma a chi eisiau ennill copi, chi angen bod yma... Wel, byddwn ni'n gorffen faint o amser mewn rhyw chwarter awr. So, os chi eisiau cyfle i ennill, chi angen... Sorry, fi'n trio canolbwyntio fan hyn hefyd. Just aros o gwmpas a rhoi y bychnod raffle mewn i'r chat. Okay. Diolch Beth. Right. Ydw i'n gallu... perffaith. Gwen Peladr. Right, so fi'n mynd i wastad rhoi rhywbeth fan hyn fi'n barod i swapio. One of these days, fe ti'n meddwl? One of these days ti'n mynd i aros o gwmpas, neu chi'n mynd i dechrau Pokemon Coch un o'r diwrnodau yma. Fi'n gobeithio nawr bydd... Ydy'n werth... A fi am cellweirwr. Hey, mae'n buddy dis bach. Sorry friend, mae pendant yn amser marw. No! Okay. So... Dylen ni bod yn okay. Y gêm yma.
Ffyrnigrwydd sim pwynt. Ach, ti'n methu defnyddio'r ffyrnigrwydd dwywaith. Felly... Gallai jyst cadw hwnna wedi gwefru. Dyna ni. Boom. Ho ho. Wow. Ti'n gwybod ti wir yn fy atgoffa pan oeddwn ni'n gystadleuaeth? Ond peidiwch â chodi'ch gobeithion, roedd e gyd yn edrych bod e'n mynd yn dda i mi hefyd ar y cychwyn. Barricade. Fi'n mynd i roi fyna Plianera. Yeah. Na i roi Plianera. Helo, wedi methu unrhyw beth? Hei, Emrys. Wel, fi wedi colli dwywaith gyda'r dyfeisiwr. Fi methu credu faint mor gyflym nes ti mynd trwy nhw gyd. Oh my god, fi'n impressed gyda hwnna. Dyfeisiwr, fi wedi ffeindio'r tric fi'n credu o wastad cael un o'r symudiadau fel rhyw fath o aberth. Tio, just... Achos... Yeah, mae'n credu fi wedi syso ma sut ma ennill gyda'r dyfeisiwr. Ond mae fe lawr... Weithiau mae fe lawr i look a ti just... Ti angen y look yna i giro'r gelyn. Okay. Right. Barricade. Pedwar. Boom. Yeah. Right. Gwn peledr. Falle 2. Fi'n rhoi 2. Ooh. Uwchraddio. A na i roi prif llafn mewn fyna. Right, gun plasma, boom. Trap head van Venus. A fi am rewi un o dis. A double pedwar. Okay, mae 'da fi hwnna ar gyfer tro nesa. Oh, ti wedi gweld y ffys Amazon y pre-order yma. Hollol efo'r dyfeisiwr i fi. Gefais 2 cerdyn a oedd yn cydweithio efo'i gilydd mewn ffordd really da. Teimlo'n mymryn yn OP wedyn, hollol. Yeah, ti angen just neud hynny. Ffeindio'r combos a wedyn cael y rest just fel rai spar i ti'n gallu swapio a cael gwared o. Oh. Oh, hwn di gweithio mas yn hyfryd. Oh. Yeah. So, mae Plianera nawr.
edrych yn rubbish. Kraken. A fi gweld beth sydd fan hyn. Gwneud 4 newiad, adio 2 pob defnydd ohono. Right. Electromagnet. Niwed o 3, dychwelyd y dis. Na i swapio hwnna o gwmpas. Credu. Na i cael gwared o'r electromagnet. Beth sydd fan hyn? Does dim angen hwnna. Crisial iachol. O, fi ddim angen eto, fi'n credu. A fi am y Kraken. Mi roedd guarantee pre-order ar eBay neithiwr yn mynd am 7,800. Mae hwnna'n hollol ridiculous. Just a nuts. Beth mae pobl yn meddwl? Tia, just... Beth? Say what? Fi ddim yn deall hynny o gwbl. A dyna ni neithiwr yn sôn am snorol dda. Ond weles i Gav Murphy, rhywun dwi'n dilyn ar Twitter a sy'n neud fel siarad am game a stuff. Oedd e'n dweud bod y game yna ti'n really edrych ymlaen at. Dyna oedd y game oedd wedi newid meddwl e. Right, trap. Na, so ni wedi perswadio fi to. Byddai ddim yn cywio na. Oh na! Go on. Yeah. Roedden ni'n gwyntyllu gyda brichiau anferthol y gwyrddni cysglyd ac rwy ti yn fy ymyryd am frwydr arall. Yeah. Yeah! Right. Electromagnet. Demon Souls yn Marmite o game cyfres i ddeud y geir ar mae'r ddwy ochr yn ddilys. Okay. Bachiad. Dwi'n ei defnyddio hwnna fel yr un dwi'n gallu cael gwared o. Mae fe'n 50. Roler dis ychwanegol. Mae offer nesaf yn cael +1 i ddefnyddio tro yma. Newid o 3. Newid o dis. Rad fywio yna'n bwysig. 10. Mae 5 nôl. Dim redig I ffwrdd. God na. Mae hwn yn diddorol. Mae offer nesaf. O na, byddai ddim ta beth. O'n i'n gobeithio am 6 fanna. O, fi'n gallu defnyddio 6 ta beth. Right. Bachiad, dwyn. Offer nesaf.
A fi am hwnna. Plus hwnna. A wedyn, na I cael gwared o... prif llafn. Yeah. Right, peth gynta. Mae'n gael fi dwyn eto. Dau. Dwyn. Gwneud. Deg, 5 yn ôl. Na. A fi am... hwnna. Oh ho ho! Na. 6. Beth yw'r opsiwn fan hyn? Bendant. Oh, damn. Dal ni di... Yes, dyna ni. Llongyfarchiadau, ti nawr yn lefel 6. Iechyd maximum wedi cynyddu gan 4. So, beth wyt ti'n credu... Emrys ynglyn â brwydr Xbox PS4 ar hyn o bryd? Pwy sydd yn ennill? Mae llawer wedi dweud, maen nhw kind of yn yr un lle gyda fe. You know, maen nhw eitha cyfartal. Beth ti'n meddwl? Right. Prif llafn. Boomerang. Mae boomerang yw'r un. Jyst yn edrych bach yn odd bod un slot ddim yn cael ei ddefnyddio. Niwed. Ffigio dyblygu. Na. Dyma ni. Y boss buster. Gorffen stream heddiw gyda Ciro boss gyda'r Dyfeisiwr. O, roedden ni'n cysgu eto. Mae mor odd bod ti wastad yn dod i fyny pan dwi'n cysgu. O, neu falle achos dwi wastad yn cysgu. Dy beth, gad I ni ymladd. O, edrych ar faint mor cryf mae fe. Okay. Falle. A fi am... hwnna. Gwella. 5. Weled y dis. 4. Ho ho ho. Dwi'n meddwl bod PS5 efo'r Edge fel console confensiynol, ond mae approach Xbox mwy service-based yn ddiddorol ac yn gwneud yr holl bach reit gyfartal. Dwi'n meddwl fydd mwy o PS5 drud allan wrth gymharu ar Xbox Series X newydd. Yeah. Cadw hwnna.
O, mae hwn yn mynd i bod yn agos. Mae pob move fe yn llosgi dis. Mae'n costio 2. Ond mae fe'n adfer iechyd o 3. Felly mae'n gwerth wneud. Mae'n sioc. Come on. So, mae'r dungeon yn dda. Mae'n bod yn good, actually. Ar dweud hynny, dyma bydd y tro cyntaf i mi ennill run neu rediad. Ond dyma ni. About... Yes! So, a ti di dod right pan ni'n about i gorffen. Ti di wneud mor dda llongyfarchiadau. Croeso i'r llwyfan buddugoliaeth. Ni'n mynd i droelli'r olwyn a gweld os ti wedi ennill dy hun gwobr fach neis. Beth oedd ti eisiau eto? Dwi eisiau cael dealltwriaeth gyflawn o bopeth yn y bydysawd. Nac ydyn ni i gyd. Reit, gad ni droelli'r olwyn a gweld... Na, mae'n edrych fel ti allan o'r look tro yma, ond falle penod nesa. Gallu ti o leia dweud wrthyf sut mae'r olwyn yn gweithio. Mae mor cool. Ha, na, dwi bendant methu. Na, mae'n iawn, mae'n ffantastig. Diolch am popio draw a dweud helo. O'n i jyst yn dweud, mae jyst amseru yn ffodus fi wedi gorffen heddiw. Ond, torri. Nes ti fy nghlawd i? Dwedais i dorri. Stopio ffilmio. Yay! So, mae hwn yn meddwl, tro nesa, bydd gyda ni'r grach i ddefnyddio. Wel, oedd gyda ni grach o blaen, ond ni wedi wneud ryfelwr. So, wneud hwnna. Ni wedi wneud lleidr. Ni wedi wneud robot. A nawr, ni just wedi wneud y Dyfeisiwr. Nawr, mae angen i ni wneud y grach yn stream nesa. Diolch Captain Bubbleboy am gollon draw a dweud helo. Fi'n mynd i gadw fan am heddiw, achos yr awr y dydd o Dicey Dungeon y Dys. Dyna'r cynllun, a wedyn wneud sesiynau yn y nos wedyn. Felly, ni'n edrych ar... Beth yw'r dyddiad? Heddiw, 17 Fed. So, ni'n edrych ar... Dwi'n mynd 9 neu? 2 o'r gloch. 2, oce. So, wythnos nesa bydd y sesiwn nos, sef dydd Iau nesa. Oedd rhywun yn dweud bod yna update wedi bod i Fall Guys sydd yn eitha diddorol. So, falle bydd ni'n neud rhywbeth fel yna. Ond fi'n mynd i gofyn i Owain beth yw'r syniad o'r cynllun am wythnos nesa. Ond byddai nôl fori gyda'r Dungeon y Dys 1 tan 2. Felly, os chi o gwmpas, bydd e'n gret. Os chi'n gallu dod... os ti ar draws, dewch draw i dweud helo, a nawn ni trio gorffen y gêm gyda, neud penod, gorffen penod gyda'r grach. So, Iawn, diolch am wylio heddiw, a byddwn ni'n siarad i chi cyn bo hir. Right, pob hwyl, diolch pawb sydd wedi bod yma, na i weld chi a siarad gyda chi cyn bo hir. Iawn, pob hwyl. Croeso Captain Bullboy. Hwyl fawr. Fi just wneud hwn yn gyflym. Stream.